Amacahu. Win d-innan ahu, ad yaf lhu. Ass-ayi aql-aɣ nusa-d s yiwet tmacahut imi semman Uccen d tlata yilfan. Seddaw idurar n tmurt n Leqbayel, deg yiwet taddart, ttidiren tlata yilfan. Yiwen wass, nnejmaɛen, ttemcawaren amek ara bnun axxam. Ikker umeqqran deg-sen, yenna-d: "Axxam-iw nekki ad t-bnuɣ s tuga, ad t-kfuɣ deg uzgen n wass, u ad sɛuɣ lweqt i wurar, tazzla d umerreḥ." Ikker-d wis sin, yenna-d: "Nekki, axxam-iw ad t-bnuɣ s lluḥ, ad t-kfuɣ deg ssmana, u mazal ad yi-d-igru lweqt i wurar d yimdukal." Abesṭuḥ deg-sen, tazwara yessusem. Taggara, ihḍer-d, yenna-d: "Axxam-iw nekki ad t-bnuɣ s lyajur akked weblaḍ, akken ibɣu ɣezzif lḥal i wakken ad ifak, mačči d aɣilif. Ṣṣeḥ ad yili ibedd, iṣeḥḥa, ad iqabel yir tiswiɛin." Imi tlata yilfan-ayi imxalaf ṛṛay-nsen, temxalaf tmuɣli-nsen f lebni uxxam, kul yiwen yeṭṭef abrid-is, iruḥ ad ibnu axxam-is akken i s-d-inna ṛṛay-is. Bla leɛḍil, ameqqran deg-sen iruḥ iččur-d taberwiṭ n tuga, issaweḍ-d isɣaren, lmadriyat akked wayen i yuḥwaǧ i wakken ad yebnu axxam-is. Uqbel ad ikfu wass, ameqqran-nni n yilfan yefreḥ, yennecraḥ, atan ifuk uxxam-is. Alemmas-nni deg-sen, ass amenzu, izzuɣer-d s weɣyul isɣaren izuranen. Ass wis sin, isbedd talwiḥt tamenzut, isemmer ta ɣer ta, almi d-iẓḍa asenduq yecban axxam. Mi tfuk ssmana, ibedd uxxam-is, izha netta d weɣyul-is. Amecṭuḥ-nni n yilfan iẓra tettraǧu-t lxedma tameqqrant. Iruḥ issaweḍ-d aẓru. Issaweḍ-d lyajur. Ibda iɣaz lsas i uxxam-is. Mi yekfa lsas-is, iruḥ ad isres tayajurt tamenzut. Ilef-nni ameqqran d ulemmas sɛeddayen lweqt-nsen deg wurar, imi kfan yixxamen-nsen d imenza. Ma d amecṭuḥ n yilfan-nni, isɛedday akk lweqt-is deg lebni. Yiwen wass, ilfan-nni dhan deg wurar, uccen amcum yettgabar-it-id zdeffir tzemmurt. S tyajurt ɣer tyajurt, s ccṭara d ṣṣber, amecṭuḥ n yilfan-nni ifuk lebni uxxam-is. Yiwen wass, ameqqran deg yilfan-nni ifuk urar, innejmaɛ-d axxam-is, uccen amcum iɛuss-it-id, iṭfer-it-id ilmi d axxam. Aql-aɣ nuɣal-d ay arrac, yya-d ad nurar lwaḥi. Ḥufem-iyi-d uṭṭun yiwen gar uṭṭunen-agi. Uccen-nni iserreḥ-d aksum, yebɣa ad yečč ilef-nni. Yettqerreb-d ar tewwurt-is, yesqerbub-as, yettɛeyyiḍ-as i yilef-nni. Ilef-nni ameqqran terkeb-it tawla. Ihedder-as, iqqar-as: "Ruḥ-iyi ssayi, beɛɛed-iyi deg uxxam-iw, eǧǧ-iyi weḥd-i, eǧǧ-iyi tranquille." Lameɛna uccen amcum ur yettwexxir ara, yettqeddim kan ar zdat. Ikumasi yettsuḍu, yettsuḍu, yettsuḍu axxam-nni, yettsuḍu-t, yettsuḍu-t mi t-ihudd. Axxam yeɣli-d, ilef-nni ameqqran d tazzla d tarewla. Ameqqran-nni n yilfan irwel-as-d i wuccen-nni s tazzla ar gma-s alemmas. Isqerbub-as akken ad t-isellek. Ur iɛeṭṭel ara wuccen-nni, atan uma d netta ilḥeq-d axxam n yilef-nni alemmas. Uccen-nni yefqeɛ, yebda yettsuḍu. Yettsuḍu, yettsuḍu. Yerna yettsuḍu, yettsuḍu, alammi i yeɣli uxxam-nni daɣen. D tarewla kan i d-yeggran. Ilef-nni amecṭuḥ i yebnan axxam-is s wedɣaɣ akked lyajuṛ, atan ikessel-as sufella ukanapi, yettferriǧ la télé. Azul ay arrac, ansuf yis-wen. Tadwilt n wass-a ad tt-id-nawi f tidal neɣ izegzawen. Ṭumaṭic. Sin yilfan-nni i d-irewlen akken i wuccen, sqerbuben axxam n gma-tsen amecṭuḥ akken ad t-isellek. Ilef-nni ameqqran d ulemmas ḥekkun-as i gma-tsen amecṭuḥ tawaɣit i iɛeddan f uqerruy-nsen. Cwiya kan akka, atan wuccen-nni ilḥeq-d. Ilef-nni amecṭuḥ ihedder-as deffir tewwurt. Ruḥ sayi, ecc akkin ur k-neḥwaǧ ara. Uccen-nni yeččur idmaren-is d nnefs. Yebda yettsuḍu, yettsuḍu, yettsuḍu. Ifukk-d akk ayen i yesɛa d tazmert, meɛna axxam-nni ur iɣli ara. Imi ur yezmir ara ad t-isseɣli, yettmuqul amek ara yekcem. Ilef-nni amecṭuḥ yeẓra d acu i d-yettheggi wuccen-nni. Iddem-d taccuyt teččur d aman, isers-itt ɣer lkanun. Uccen-nni ikkes aqermud i d-izgan deg ubrid-is, iǧelleb ar daxel uxxam. Yeɣli ar daxel teccuyt-nni waman iḥman, ilfan-nni zzin-as s tyitiwin, kkaten-t, kkaten-t imi yettfuḥu. Tamacahut n wuccen d tlata yilfan da i tekfa. Tamacahut-ayi azal-is meqqer deg ddunit-ayi. Ihi, a wi yufan, win ixedmen lḥaǧa, ad tt-ixdem akken iqwem, akken iwata lḥal. Ar tufat!